Teyetan, nishteh unin, ohmaktajesh, chayape pashune, nian hik titinan, oshimikau kulnge yeyi. Yich'a il nachniman kulal, hak tuspi, hik titinan. Huneti, yiktial ishnian ali, poh ishnikte. A unye yogyatu tebish, yushin yet ingetigas paebish, hun sachie bish, hun stoebish kuyum, kau kul yinitos paebish, kawangil. Apietunets aikla, shitohish aliti une no al sieptetish nikte, ha ish wachen no. Tetin mishwa no walnian, zeta walni, kul minino hil ni chawila, shish ali. Kau tsalalal ye ish chalmi ish. Walnian tamacha kohyano. Hakinan tongem chinkup atohnoan tawet chawanoan shish nikte. Hatigatu ana lemna ish ali shmelzo ish yatut. Shtit sowal ish yin ish nikte. Unshats ayikshin yech to ish nikte kuyum shech makan ish ali. Ay kanabaya, machmaka, tan shpabito ish, ahamtong etiga chechmas paepish, yechto epish kuyum. Yingchuman, yilal swa sunil nishteh kuyumum, kab on ansebil kai shitohish nikte, ashkamiyota ish, takauchoche ish alis lobno. Ay kanabaya, machunuch shuswa epish, skatan ish itzel, Peish ali wa oh. Yin shask palil shin, shech makanohish nikte ish ali, yung esach chiebish, yin chen nishtech eta bekanse tuare bilyu, oxmam, yaha, machmakshapni, ton etukan kanohish nikte, chilni ish nishtech eta beware bil, sa aliekana yohyama liatut ish, aite su, skuchik, oxpech en komeschen. Nishtech alshin elkantich ish sachchoks chukil. Spechni loch ish nishtech eta bekanset. Signi kan ish kabe bjochte nimu. Slab an ish yochte. Moan shuyuchte sachoch. Spey ish sainochtich une meralte nishtech te tzulik yoch hakasi. Ichi ish sun panayochte ochte nimu. Skalni ish te inkul. Yet shokte babel. Smalen ish kabe kuchup okun shate ta anton eshil ishtzet shutes ma kauchialte nishtech tu shakoch ish kap kuchup shusholte shol shukuchte masantotika shlawi kochte yinte nimup yet shanishin shilni ish smunil haka ich kanchukut shutete ni mejal siji kochte hakas pe chen comes chen kautingan choche sho alis ware te wingan shish shilwen ish stung ni kante yalni pai kanabaya shlekta ish shilwen ish yini kante uneksha nan shaslowtset shuyahte haban shashuyahte wana aicha stoy Shinahman el snow ish, yatut sho ali, shipash ish, hak tu shuyok nachman el skol noch ish, shok ish satach, shkan nachintach, hak tu shuyok skawang il stung noch kante. Yalang tomach apni ish yatut ish alishin, shilni ish, taswi te ayatoch ish ali, hat ayatoch ish sachchoch, yushin, sh'atoch ish nikte swi unsha teniante, yung es zotele ish, mash totikach apnoch ish nikte, zotel nakan ish ali, así, aspash,
si ish kautit naxsowal ish uneptu Hashapashnagman el toskatan ishnikte Shanik ohnah une changlasutet ish Yunges tsapn ish sinkul Ichikoskawan el snik ni changlasu Nishtejal nishuya tohte limup Ochte nishtej kalbilte La ilkanikohyip skawangil Yungeyap nohte skatan Yet shab nohte shin Shilwene ish Yanik tohuns chamte Yip angtete Ay ayatohish ali Yet shab nohte shin Shilwene ish Yanik tohunes chamte Yip angtete ay ayatohish ali Yungeyokte il Katyek tohishnikte skatan ish Yet shekap nohishnikte skatan ish alishin Kaush to cieloch Ka ay totich sowal ish Shtang shikoch ish yin ishnikte Shtopa shtang na ish yin teniante Haka ichqa yehi Tashkacheli kohunuch chen Komes chen hu Katyek chen yibang tenian ichqa ti Si ish ali Shtongis nasat ish Hak tu shuyokep ish sakcho huneksha Swach enep ish hunet Chen etabe komes chen Sha ni ish niman kula ling ishnikte Une tiyik ti al ish ali o ishnikte Yungiyan ish ali niman kula ling ishnikte Swach ish une tenian ichqa Yungeyek apnoch ish skatan ish ali Tenian ichqa swach bishtu Ichqa te Ha teqa subutach swachi Aite ichqa nimech Tzulik Ohyechel tange Ay paste chen ay swachi Makayin Tzotzeu chen Kuyip anile chakan nin ik titijet. Hayong anmongti, tsettit ko waling tsetet makayin ejetpi. Yet ayash ha niman kulal hingununong, hashinwal machek ya hanma. Hashkamiyet chong chiwa aiti, mach anoh yekokul. Makong tika hotah tahayong ay komulyushin ay nakkah tsalal. Yet tika aya pet shkok anna niman kulal hing hashinwal machchi yoh na howal.